Alhamdulillah, bertepatan pada hari ini tanggal 29 Agustus 2025, engka toni okko uleng ajajianna Nabitta, yakni tanggal 5 Rabiul Awal. De', kecil. De'? Iya. Tanggal 5 Rabiul Awal. Ada anjuran yang dianjurkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni iye uleng ajajianna Nabitta dianjurkan banyak berselawat kepada beliau. Makanya kita mengawali pengajian kita pada malam ini dengan berselawat. Tabe, Pak, engka siddi wettu tudang-tudangi malaikat Jibril sibawa Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta, "Jibril, niga iyaro onnang lalo majjuta jari-jarinna?" Jadi ri wettunna tudang Nabitta sibawa malaikat Jibril, engka malaikat lalo ko yolona Nabitta majjuta jari-jarinna. Makkedai Nabitta, "Jibril, niga iyaro?" Makkedai malaikat Jibril, "Ya Rasul, iyanaro malaikat majjuta jari-jarinna ipancaji ko Puang Allah Ta'ala, rekengngi tetti-tetti'na wae bosie." Jadi ternyata iya tu wae bosie, Pak, setiap tetesan-tetesan air hujan itu engka malaikat napancaji Puang Allah Ta'ala rekengngi tetti-tetti'na wae bosie. Mulai hujan yang pertama sampai hujan yang terakhir nanti setelah itu. Engka rekeng itu. Berapa jumlahnya? Iyaro malaikat iyaro. Makkedai Nabitta, "Jibril, de'ga naulle paleppang iyaro onnang iyaro malaikat iyaro? Meloka mabbicara sibawa alena." Makkedai malaikat Jibril, "Wedding sa ya Rasulullah. Atas izinnya Allah, rewa iya nonrang malaikat majjuta jari-jarinna tudangngi ko yolona Nabitta." "Assalamualaika ya Rasulullah." Dijawab oleh Nabi kita, "Waalaikumsalam." "Ya Rasul, saya ini adalah malaikat yang diciptakan oleh Allah untuk rekengngi sininna tetti-tetti'na wae bosie. Bennengngi naparentangnga Puang Allah Ta'ala rekeng kessi, butiran-butiran pasir itu. Saya tahu ya Rasulullah siaga jumlahna iyatu kessi, baik di daratan maupun di lautan maupun di gunung-pegunungan," kata malaikat. "Semuanya saya bisa hitung ya Rasulullah. Tapi engka siddi de' kulle rekeng ya Rasul." Makkedai Nabitta, "Engka mupa ga pale de' kulle rekeng?" Makkedai malaikat, "Ada ya Rasul." Makkedai Nabitta, "Aga naro?" "Iya ko sipulung-pulungi umma'ta ya Rasulullah. Sipulung-pulungi tudang-tudang maringkalinga nasihat agama. Lalu kemudian ilalenna ero assipulung-pulungengnge, engkai narampe Nabi, engkai narampe asetta ya Rasulullah. Inilah yang saya tidak bisa hitung. Iyana de' kulle rekeng ya Rasulullah, siaga appalang yalengngi ko Puang Allah Ta'ala." Masya Allah. Jadi aja kita kata cerita itu salawat, Pak. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah Maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sukkuruki idi iye jamaahna Masjid Baitur Rahim Cacawang. Iya. Nasaba magi setiap bulan ada pengajian yang dilaksanakan oleh BKMT atau panitia masjid? Oh, panitia, Masya Allah. Sukkuruki, Pak. Tabe, Pak. Wedding jaji, Puang, wedding jaji, Bu. Bu. Kita tinro. Aja taserius lah tadi. Iya, aja taserius lah dalam ceramah. Sebenarnya dia, iya, dia pusing itu macceramah pakai apa ya? Iya, tuli tettong mah. Apa iya? Makanya serius kan pertama aku, Pak. Wai-wai menyalaiku nappa ka, oh iya. De' kussengngi macceramah pakai apa iya? Tapi aga mesti guru nasaba nakka itu rumah ya. Iya. Jadi karena padahal ri awalna makkutana ka okko alena, malampe ga kabelna ero mekki, nasaba malampe, Ustaz, sebentar kau ya. Tania na rumah aku pakai, makkutana ka, makkutana. Apa malampe ero mai, masukna ero melo kattettong. Tapi de napahang nakka iya kata-katani, anu mesti urangi. Masya Allah. Iya. Anu, pada pasedding, anu, panrita ladde iko tudang makkuko, Pak. De nacucu kan tudang makkuko. Iya. Iya, jadi tabe, Pak, itu lisa sih. Bu. Tabe bunda, wedding jaji gara-gara tuli massalawaki lokko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhirnya makanja-kanjai pakkalinoangngi okko ilaleng bola. Di, Ibu, di? Ayo, Bu. Tapakaraja salawat okko bolata, Bunda Besti. Sementara ki mannasu assalawaki. Di, biasa mokki? Alhamdulillah. Sementara ki mannasu, sementara ki mannasu, Bunda Besti, massalawat. Majjannoki, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wah, massalawat. Masya Allah. Iya. Supaya istirahat, tapi artinya dia itu istirahat supaya kurang-kurang iro nennai, kumiga salawat itu. Oh, Ibu. Oh, Besti. Dettoro tu pannannakang. Oh, iya. Tapi mudah-mudahan, Bunda, mudah-mudahan, karena kita datangnya bulan Rabiul Awal ini, insya Allah, mudah-mudahan barakka'na Rabiul Awal, tuli loki matu maringkalinga ceramah agama di bulan Rabiul Awal ini, nasaba bulan Rabiul Awal ini juga dinamakan bulan Maulid. Engka to maleng yaseng iya bulan Rabiul Awal e, uleng sokko. Nasaba magi, satu-satunya bulan, Pak, dalam Islam, iya, okkonya wettunna tau manre sokko. Iya. Biasa lettu ji uleng 12. Iya deh. Jadi, apa yang dianjurkan di bulan Rabiul Awal ini, dianjurkan banyak bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Engka to makkutana, "Ustaz, iyaro Nabi Muhammad, tau ga je iyaro, malaika ga?" Kira-kira. Iyaro Nabitta tau biasa mi. Cuma basyarun la kal basyar, manusia tapi bukan manusia biasa. Iya. Diberikan keistimewaan oleh Allah. Manreki iyaro Nabitta, manre matoi. Cuma Nabitta ko manre taccedde mi. Ya. Ya, ko idi cedde-cedde, manre si. Ya, ko Nabitta cedde mi nanre. Ko ro bedana. Mapusaki. Pada iya, mapusa nakai. Saba sekadar lari ke cakke na ya sewe. Iya. Iyaro mapusaki, mapusa motoro Nabitta. Cuma bedana, iyaro pusa'na Nabitta mawangi. Iya ko pusa'na lakkaitta, Bunda Besti? Ko bedana, Bapak. Jaji iyaro Nabitta mapusa matoi, tapi pusa'na Nabitta, bahkan iyaro pusa'na Nabitta pabbura, mancaji pabbura okko di Madinah. Engka seddi wettu, Pak. Peddi wattangi pangulutta Siti Aisyah radhiyallahu anha. Peddi babuana, peddi wattanna. Tiba-tiba engka Nabitta pole. Nalai puse'na Nabitta, nappa napaccurukeng ino koi. Nainungi Siti Aisyah. Masya Allah. Begitu dia minum, tappa langsung paja peddi wattanna pangulutta Siti Aisyah. Masya Allah. Iya. Puse'na Nabitta, Pak, Bu? Ya, apa ini puse'na, Pak? Ayo, Bu. Tacoba-coba gare, Bunda. Iya ko mapeddi wattatta, tala gare puse'na lakkaitta. Mancaji pabburagang mai. Iya ko de najamba-jamba. Jadi bedana no. Mammiccu Nabitta. Mammiccuki, mammiccu matai Nabitta. Karena beliau manusia biasa, cuma basyarun la kal basyar. Manusia tapi bukan manusia biasa. Iyaro miccunna Nabitta, pabbura. Yapo idi miccutta. Iya, ada, ada. Mapanang kasus pada kenroi, pernah satu ketika jokka Nabitta sibawa Abu Bakar As-Siddiq. Melo ittama ri siddi onroang gua, makkedai Abu Bakar, "Ya Rasul, aja jolo tutama, iya jolo tama. Pacci-paccingi jolo iyaro onroang." Biasa ditangkalinga tadi, ya ko mammuli tadi. Tiba-tiba iyaro Abu Bakar napittoi kalajengking. Nappa tania kalajengking Indonesia, kalajengking Arab. Kira-kira makkulunna rajanna. Ih, na iya ko mabbicara Arab ki je, Pak. Natatta je maraja maneng. Padi bere-berena lagi araena. Ipittoi kalajengking, boro seketika limanna Abu Bakar. Tapi nasukku yakko Nabitta. Tamani ko guae, napodangi Nabitta, tamani Rasulullah, purani paccingi, tamani Nabitta. Mangiri ini Abu Bakar. Makanya Nabitta, "Abu, magi ko?" "Ai, ada Rasul, napitto ka kalajengking." "Magi?" "Engka ji limakku." Makanya, imiccumi aku Nabitta. Masya Allah. Seketika itu, paja peddi'na, de' nametta sautoi borona iyaro limanna Abu Bakar. Ah, makanya napake tomatoatta riolo, Pak. De' biasa ko nairaki piso biasa tappa makkeda nene'ta, ko kena. Puh. Iya nala dasar, Pak. Iya. Nasaba magi, iyaro Nabitta wedding acciori. Wedding acciori, Pak. Agi-agi napigau Nabitta, acciori. Iya. Cuma de'mi nayulle pappadaiwi. Itu Nabitta. Wedding acciori. Massampajangi Nabitta, wedding acciori. Wedding, Pak. Cuma iyaro ko massampajangi Nabitta, sampai boro ajena massampajang. Iya, apa ini? Boro moi ajeta, tapi asam urat. Ibu ni? Apa pasti? Boro moi ajeta ini massampajang, tapi gara-gara asam urat. Iyaro Nabitta ko massampajangi, Pak. Makkedai Siti Aisyah, "Ai, engka siddi wettu naseng, ko massampajangi Nabitta, assala motoni, sujui lagi Nabitta." Motoi Siti Aisyah mita sujui Nabitta. Nalai tinro pangulutta Siti Aisyah, depa namenre pole ko sujudna Nabitta. Batena ro Nabitta ko sujui. Ya apa ini? Mappitto-pitto. Allah, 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 Allah. Okkoi ro bedana, Pak. Massampajangi Nabitta, massampajang matoki. Ya. Berkeluarga Nabitta, berkeluarga betul. Cuma, de naweddingi pappadai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi, di bulan Rabiul Awal ini yang dianjurkan untuk, yang pertama dianjurkan untuk banyak bersolawat. Idi paddare'e tabe, sementara ki jokka lo dare'e, banyak-banyaklah membasahi bibir ini dengan bersolawat. Wedding jaji, Pong. Wedding jaji, Bunda. Gara-gara iya tu salawa'ta, napabbarakkai jama-jamatta Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji napabbarakkai impang-impatta Puang Allah Ta'ala, galutta Puang Allah Ta'ala, dare'ta Puang Allah Ta'ala gara-gara salawat. Kemudian, iya salawat e, Pak, ya, ternyata mancaji toi paddoangeng pabbukka parukuseng. Engka gana dare monri? Engka gana dare monri? Oh iya, tabe, tangkalinga, tangkalinga. Iya ko salawat e mancaji paddoangeng pabbukka parukuseng. Iya. Iko bicarana, Ustaz? Aja na kallolo, Pak, de tu gaga kallolo je. Hah? Bapak? Oh, iya. Oh, iya, iya, iya. Oh, iya, iya, iya. Mudah-mudahan, insyaallah. Barakka'na pangajatte tabbukka maneng parukusanna anak dare. Makkutoparo kallolo. Insyaallah. Pekko bicarana, Ustaz? Iya ko puraki massempajang subuh naseng panritata, massalawaki 4000 kali. 4000. Magai? Kan meloki botting to? Tabacani. Tabe anak dare. Ai Ustaz, namu jadi dibaca tu, namu de tu massalawa ya pangka papojiki botting toki. Tabe, salah paham itu. Engka yaseng tattutui parukusanna makkunrai, tattutui parukusanna urane. Ita, Pak. Ya kata muslim, Pak. Biasa lalo engka to cantik, Pak, mega doi'na, engka na jama-jamanna, tapi de pernah botting lettu. Magi? Tattutui parukusanna. Itu, itu, itu. Kok dia jadi, Pak? Engka tau makkutana, makkeda, "Pak Kiai, ai, mega ladde je, 4000 na meloki naseng majjama." Makkedai gurutta, minimal 1000 dalam setiap hari. Niakangngi yakko to pura massalawa, "Puang, iyako yase i jodohku, panokanga mai, iyako pole yawa paenrekanga, iyako pole samping, pacawekanga mai." Amin. Barakka'na salawat, insyaallah. Di. Terus itu je makkeda kallolo, jadi makkeda rampe-rampengi jolo keistimewaanna salawat. Iya. Ustaz, iya mi garo, wedding ibaca, na wedding tabbukka parukusanna mega, mega paddoangenna. Engka mupa. Tapalai, tapalai, tapalai. Iya, ko meloki lo bottingnge, idi anak darae, makkutoparo kalloloe. Dudae, mega ka duda? Oh, iya, iya. Ko melo mo. Makkutoparo jandae. Oh. Engka ke janda monri? Kige, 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 kige. Oh, iya, iya, iya. Tapi, iya ko meloki lo bottingngi, ternyata aja ki tollo bawa bottingngi. Iya ko tatangngani botting uranewe, tudang yaseng ko pelaminanna, tabacai, tapalai, tapalai, tapalai. Iya ko urane tabacai, faqi'ul launuha tazurrun nazirin. Emmani elota paccioi salawa'e akka 11, iyarega akka 7, iyarega akka 5, iyarega akka 3. Idi mani. Iya ko detto nasidulu-dulu tau e, baca moi lettu 11. Iya mi ko mega tau e, akka 3 na. Amma iya leota, nappa tabaca salawa'e akka 3, insya Allah. De nagenna siuleng atau botting, insya Allah. Iya. Amalkan. Iya. Maksudna tarekengngi berarti siuleng, berarti de nagenna 30 tabaca itu, de. Iya. Insya Allah. Napasiruntu i dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Yakinkan ya. Dengan catatan, Passadiwi dipappenre'i. Iya, degaga gratis maksudnya. Iya potosi anak dara e, tabehi, iya ko meloki lo bottingi silessureng, bacaki, "Allahumma mughitsu wa aghisni." Iya ko tatangngani botting makkunrai, iya si ko palaminangi, bacani. Insya Allah. De to nagenna siuleng tabaca, artinya de nagenna 30 tabaca, napasiruntuni dalleta Puang Allah Ta'ala. Allahumma mughitsu wa aghisni. Ammani elota tapacciwi salawa'e. Akka 11, iyarega akka 7, iyarega akka 5, iyarega akka 3. Iya. Insya Allah. De nagenna siuleng, artinya de nagenna 30 tabaca iya gagewi, napasiruntuni dalleta Puang Allah Ta'ala. Iya. Dengan catatan, engka tau pojiki. Ustaz, namu de mibaca itu baca-baca, Ustaz. Iya, ko engka dui, engka to tau pojiki, botting matoki. Amin. Engka yaseng tattutu parurusan. Iya, pada mana? Apa? Apa? Aja tapau ya, aja tapau. Oi, Bu. Aja tapau ya. Nah, mangapai? Iya. Iya. Oh, enggak apa tapalai? Hah? Tapalami? Oh. Oh, iya, iya, iya. Matu cukup kan. Masya Allah. Iya. Jadi, ini keistimewaan salawat. Tapi ada empat malaikat yang menghadap kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siaga pi menne? Oh, dia banyak. 20 menit. Oh iya. Soal salawat ini, Pak. Engka empat malaikat mangolo ko Nabitta. Empat malaikat ini berjanji di hadapan Rasulullah. Yang pertama adalah malaikat Jibril. Makkedai malaikat Jibril, "Ya Rasul, majjancika ko yolota. Barang siapa di antara umatmu, ya Rasulullah, engkai massalawa lokko ridi." Malaikat Jibril dia majjanci ko yolona Nabitta, "Ya Rasul, majjancika ko yolota, ya ko engka ummatta massalawa lokko ridi." Akka siaga Jibril? Makkedai Jibril, "De'to na mega ya Rasulullah, cukup 10 kali dalam sehari semalam." Akka 10. Apa? Apa? Indo ki. Akka 10 mi siesso siwenni. Ibu. Akka 10 mi siesso siwenni. Massalawa tau. Makkedai malaikat Jibril, "Ya Rasul, nanti setelah hari kiamat terjadi, ipasipulunni tauwe untuk yaumil hisab." Tamani kita beppai? Oh. Oh, berarti sebelum tama issae pajani. Nasaba meloki manre beppa. Oh iya, iya, iya. Masya Allah. 10 menit. Ya, pasti kaki. Nanti pada hari kiamat, kata Jibril, ya pasipulunni ummata ya Rasulullah, meloni hisab. Lalu kemudian engkani parentana Puang Allah Ta'ala melo tekkai ro jembatan Siratal Mustaqim. Engka dua. Iya ko itekkaiwi jembatangnge, naseng malaikat Jibril, "Ummatmu ya Rasulullah, tama iga suruga, iyarega taddenna iga tama neraka." Iya ko natekkaini jembatan Siratal Mustaqim ya Rasulullah, iyaro umma'ta tuli massalawa'i lokko ridi, ri wettunna tuo okko lino, akka 10 mosi esso siwenni, iya melo katenni jarinna. Masya Allah. Opa. Opa. Makkedai Jibril, iya melo katenni limanna iyatu umma'ta ya Rasulullah tuli massalawa'i lokko ridi. Iya ko meloni natekkai ro jembatangnge. Iya melo sibawangngi tekkai ro jembatan. Makkedai malaikat Jibril, "Kal barqil khatif." Bagaikan kilat yang menyambar, pada bille takkajoe. Pak! Kan makkoro bila takkajoe, Pak. Masya Allah. Iya jancinna malaikat Jibril, Pak. Insya Allah, iya ko tuli massalawa mukki lokko ri Nabitta, nasibawakki, nakatenni jaritta malaikat Jibril. Yang kedua, moni-moni ni pannewe. Yang kedua, yang berjanji di hadapan Rasulullah adalah malaikat Mikail. Apa tu nasaba malaikat Mikail? Ya Rasul, majjanci toka pada jancinna malaikat Jibril. Barang siapa di antara umatmu, ya Rasulullah, massalawa lokko ridi. Pira? Siaga? Cukup 10 kali dalam sehari semalam. Makkedai Nabitta, makkedai malaikat Mikail, nanti ko sipulungi umat ya Rasulullah di padang mahsyar. Setelah hari kiamat terjadi, kita ini manusia, Pak, dipasipulung maneng ko siddi onrong yang namanya padang mahsyar. Makkedai malaikat Mikail, dalam riwayat dijelaskan, iya ko engkani ki sipulung ko padang mahsyar, jaraknya matahari di atas kepala kita itu sijakka mi, Pak. Ini dalam riwayat. Wah, mabelai lagi matanna essoe na liwa dekkai. Padi? Ibu? Mabelai lagi matanna essoe na liwa dekkai. Satu jengkal di atas kepala nanti di padang mahsyar, makkedai malaikat Mikail, namu nainung waena tasi'e ummata ya Rasulullah. Cappui nainung waena tasi'e, depa nasau dekkana. Masya Allah. Tapi iyaro ummata tuli massalawa'i lokko ridi, akka 10 mo siesso siwenni. Iya melo bawangngi wai dari sungai Al-Kautsar ya Rasulullah. Upainungeng maneng iyaro ummata matu sacci tebbu'na. Kita inai, jamaah Silaturahim Kacabala. Oh. Masya Allah. Siteggu'mi nainung kata malaikat Mikail, de nanapirasaini dakkae sampai selesai hari penghisaban. Masya Allah. Yang ketiga, yang berjanji di hadapan Rasulullah adalah malaikat Israfil. Apa tu nasanga malaikat Israfil? Ya Rasul, iyaro ummata tuli massalawa'i lokko ridi, pira? Akka 10. Sujudka millau dampengeng ya Rasulullah. Saya akan bersujud memohonkan ampun ibu umatmu ini. De wakka ulukku ya Rasulullah. Sebelum ya dampengi sininna dosa-dosana itu umat. Alhamdulillah. Masya Allah. Jadi ada kita cari dia lagi salawat. Akka 10 mo siesso siwenni. Iya ko puraki massempajang, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Cukup 10 kali, apalagi ko lebbi. Makanya ko majjama-jama ko Allahumma salli, Allahumma salli, Allahumma salli. Sujui malaikat Israfil millau dampeng. De nakka ulunna malaikat Israfil sebelum yaddampengi natanna Puang Allah Ta'ala umma'na Muhammad ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang terakhir adalah malaikat Israil malakal maut. Makanya malakal maut, iyaro ummata tuli massalawa'i lokko ridi ya Rasulullah, akka 10 mo siesso siwenni massalawa, iya matu ko kucabu'i nyawana. Melo kaccabu nyawana seperti saya mencabut nyawanya para nabi dan rasul Allah. Masya Allah. Inilah keistimewaannya salawat, Pak. Keistimewaannya salawat. Insya Allah. Jadi, aja kita cari biar salawat. Kita cari biar. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Iya metto je ko tuli massalawa, Pak. Satu-satunya ibadah, iya pakkasiwiang, Pak. Namu meloki pekkogi carata jamai, tette natarima Puang Allah Ta'ala. Tabe, pakkolingi. Satu-satunya pakkasiwiang, namu pekkogi bateta pigau'i. Meloki sementara tinroki, meloki sementara curuki, meloki. Namu pekkogi estatta jamai, namu ilalekki kamarae, ko tu matinro-tinro. Ai. Namu pekkogi. Adalah bersalawat kepada baginda Rasulullah. Tette'i natarima Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tette'i palettukeng salawa'e lokko ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biar dalam keadaan bagaimana. Makanya, bagaimanapun modelta, aktivitas apapun yang kita lakukan, banyak-banyak bersalawat kepada Nabi. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan Allah. Iya, jadi 10 menit to manre beppa, nattama isya. Iya, jadi makkoni ro kapang pade. Iya, intinya tabe puang, tabe. Iyana tudang-tudatta iwenniwi, insyaallah. Aja kita engka tapandang enteng makkeda, "Ais, ustaz niga jiro maccarama." Aja nero takitai, Pak. Injo mu takitai itu makkeda inai itu maccarama. Dong. Yang kita syukuri, Pak, yang kita syukuri tadi. Makkeda Nabitta, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman," barang siapa yang melangkahkan kakinya di satu tempat, niatna melo ilo makkasiwiang, lalu kemudian monro cinampa maringkalinga nasihat agama. Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Maka insya Allah langkah kakinya itulah yang akan meringankan dia masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Yang kedua, tabe, njo opa tasalaiwi tu masigitta, Pak. Opa. Opa. Mana kita, Pak? Tabe, Pak. Njo opa tasalaiwi tu masigitta matu. Apa janji Allah? Pura waddampengiwi sininna dosa-dosata, dosa-dosana atakku nasaba. Alhamdulillah. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Enjo patasalai tu masigitta, Bunda. Insya Allah, pura naddampengini dosata Puang Allah. Inilah yang istimewa, Pak. Makanya ya, ko engka pengajian, Pak, hadirki, hadirki. Namu de' to melo mangkalingai, asal tudang-tudang mokki nasamagi, tudang-tudang lagi, makanya Nabitta pada appalanna, ya ko to massempajang sunna sisebbu rakaat. Ih, alhamdulillah. Jadi, iya ko de' to melo mangkalingai ceramana ustaz, sanre-sanre to na ko to matinro. Iya. Namu pura kita maccarama de' tadi, oto ni, manjang tu tadi, Pak. Iya. Syukur ke Bapak Panitia, Pak, ya. Nalai sara setiap bulan di akhir bulan pengajian. Ini kita syukur. De'na madanna masigi, Pak. Maka ega masigi ko Pinrang, Pak. Cantik bawang ni. Iya masigi, Pak, syukur, Pak. Iya, sederhana, tapi ada kemuliaan di dalam pengajian ini, Pak. Luar biasa mulianya. Malaikat selalu hadir untuk menyaksikan kita, Pak Ibu. Wedding jaji, Pak, gara-gara iya pengajiatta, attuju maneng jama-jamatta, Pak Ibu, sidang jamaah. Amin ya rabbal alamin. Anak paremamu tu. Iya. Melo dikasih manre beppa nana. Baik, marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah pertemuan kami, perkumpulan kami pada malam ini pertemuan perkumpulan yang berkah, ya Allah. Bimbing kami selalu dalam hidup kami, ya Allah. Berikan kami umur yang berkah, berikan kami kesehatan yang berkah, ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.